Түгінен бұл эфиргі сақасырай информационный беріні көрігіт. Студияға Лилия Варовская өләдейбін. Маңнай бері сүрін чағаттан білсін. Илдархан Исен Николаев Айур бағардырын күттіқ сұғуға сұғал стап мұнняған ұйтты. Жекускай ГДСК районы көрігіттәхін национальный барылынан саңас қола тұтылыла тұрар. Тұту қамыдың бүгінгі беріттен білсін. Сүйіс сасқын сүйі оғын үрдігер көріз. Хатықманы Майалықтауға барвары Трофимова сүйіс сағын топтатшы туалыла. Илдархан Исен Николаев Айур бағардарын күттіқ сұғуға сұғалыстап мұнняғаныта мұнняққа орды күстік болығыңа. Әлі өхіме жаңы үйәе білі онына бұйыл ұстары көрескен тұрарын білет әтілер. Білінгі тұрғынан кен көлі онына белі ғыраны әлін әлі ақпуынлары ғары ғуат жұғаған тұрар онын ұлысқа бағаға Айур бағарыны мұроруға әбей күстей біте. Мұны тәңек салақ бұғымайғы үйәе білі ұлығығар бәлетінер Айур бағары өргет онына бұрақан сәленелерін аттығар көджігер. Елдер қамыт сорудағанын Верхоянская районы бар әбей күйіс бәрелдерін бұл жұқтаты, онына правительство сотрудығын Верхоянская районы бар үйтірге сорудағы бәрелінді. Әтеметі бұл официально бұл правительство телеграм каналы бар, Якутия оперштабтен каналы бар, онына официально сайтырынан жөндір бұл болы тұрар ситуацияны істелдір бар, онына көрелдір бар. Беге бұл нәйленілі ақпуынлары бартын, қарыстыр онына қарларар үйленің үйтәді жауыд. Онтан аспыт сұққаға республикар дүнені бей үкі түхін шағаттан тақсы еңіне ақуан Айур бағарым болғылар. 9 ұлысқа 15 бағарым олардылар, әтеніне 4 ұлысқа 6 оту қайдылар. Бағардар ұтары барыта түхінші 500 ақуан 9 кеге, онына 100-1 единица техника өлелігер. Үксалақ бұғымайын керегіме, абы, бүлі, жаңы, үйә бүлі, ленскей, ұсмай, онына әлі өхімі ұлыстырығар салғанар. Илдархан Исен Николаев сударысының себет энергетика салатын қамғайтын салығыға. Бұныне тұстақ сұрығы Кузбас бағалыға Сергей Цивилев талар бұта. Иті көрдік президент Владимир Путин аналы яғынан сударысының себет тұтыла олар идді. Онтон дөйді себетін энергетикаға комитеті тұғаннақ салаға анығы технологиялары тұттуыну, энергетика тұтуыларын, сайынларыны сүрінлер, дағатын әттіққа сударысының себет комитетін салаятшылары тұс үлелерігер әбей әпшестінің сұрукылынан анаммыт қайысқалары салаялылар. Білеуге балыға комплексін екіз түхімеған тұту бара тұрар. Әвілі дұрубыя қырысты бұла национальный бірек бастық әзіне оларын саңарды программатынан барар. Білеу тәғі балыға атыттартын ұратылақ болуға, онына медицинская реабилитационная кейін ғалыға. Манетенге балыға ұраты магнитнай, резонансынай томограф тұрор оқтара, комплекс екіз очаратын етінен терапия, ұмырты, гастропия, оға салаларын етеніне инсульт, онына инфаркт кеметтен чүлігер түхелер әделенелері тұту оқтара. Балыға комплексін өзі тәйгар тұрауыд. Өзі тәспетін ұжо үйәттін түйәрін сабан әбілігін ұжо технический әташтар қалын тұрылдар. Бұл бөлінші комплекс өтілдіғаны тұқ бұтты. Береметігер әпкі баран түргені баран әрден теханады. Ама соны тұқ бұл бүйені бұл үші тәстікке тұрырағын, онына бұйыл контур халағын еңі күш көлілі хейдзілдар. Антан бұл бұтағының дізді қолымтілі абырудонялары кітті полын сүрілі әнін, антамен зыравы кітті өлі әнін жопазиски бітті бітті әнтек қанады. Хама соны тұқпыр біліген бұйылғы ғылға бұл здание бұт тасатүт сабағына дейін. Жекускай ГДСК районы ғары өріқтәхін национальный барылынан саңа скола тұтылыла тұрар. Өлі бүттіғаны бос скола республикаға самы лақан қығаннан болуқта. Сихлей кілер сюжетка көрін. ДСК ұрыйынығыр тұтулы тұрар саңа осқоланы көрі әттағыны өйеріқті барығы ден сана оқсулар. Өскөтін бүйніне сағас регер Прометей осқолата барғай ден аттанар болағынам. Бұ тұту оннағыр түйет түгінші квадратный метренен кейін куан. Ол аты өпсі ене 17 түгінші квадратный метрға тегінігер. Онны үн буква күрдің бұғыланан түйір тұстыспа көрпуғы қолбан оңырылдыр. Әдделішіне өлі өйт бара тұрар, ғаңы ғағылам өтілілерді әттіққа благостройсты өлі ғағылам өті. Стадион тұруқта қерін вертикальный планировкатын оңырға жауыд. Әддел көлетегер істені мосты шпоклевката бара тұрар, аңыр тұрар ағынлары сварышны өлілер, истас өтті ағыр
кровлю ли табаратурар. Тоусюз тоуан местедах осколага 300 кабинеттах болар, онна парталары бей-бейлериттен тейтчі соғыстыруартан 32 оғы олырын билейіне ингерінеген. Дорубетнан қатшықтағы вернетчелер лифкі кейрен уехе тақсықтыры онна түйектірі. Саңа күйі осталу бойығыр 504-ден оғы қардыры тәрі кейден ағыған, өрнәчілер дұрубелігін әмчі тұспы қосқа көрігіға істеген. Оғылыр 2 спорт салатығыр сүйліқтірі көтіқтірі, физкультура ұрақтырығыр әбей секцияларға сылжақтырым. Библиотекаға компьютердірі қолбон, құяр сетімен туғанықтырым, ағықтыра сұрынықтырым. Өсті күгіннары күйоғынан чәлгер саат интерактивный түмел оңғылуған. Учебный лабораторный физкультурный тобар столовой оборудование табарта компьютерное оборудование табарта бу кенники тоқ иддебелінен барта оңғылдық бу балайымы лұқан списактақ. Олеген Холовара бұл нацпроекті нөне тұтылдар объекттер онды көратылақ болалдыр. Бияқа бұл қораппыт соғыр үттігер ғамы ұлған объект болар, ұтты қорат өтінен. Манна ғаңа микрорайонда тұтылды тұралдыр, зүйезіне дағаны часына сектор бұл тағаны. Оның ғылықта адаққа бұл объектка әлбәқ түріп бүт, үксін әдергалылар оғылыры бұл объектке кәлен өрінектері. Ұлыған осқолы тәлгейдігер баскетбол, волейбол, оңюр бұлғақалар бар болуқтырам, тұтуы өйріқтәйен националы барылынан селігі сетен, 2-дегенше сүрбе 5 сыл балағаныйын бастығы күнігер оғаймақ саңа сырдық осқолы мөжіғотын атылдықтақ. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Бүкіндерге ғорны ұлғығығар өз қайысқаннан сылдар автобустары тұрғытан көрілілер. Сынаттаққа бұсылға республика түрбі 4 саң автобуға ұлысқа кәлбіте біліңгіті ғазел сетеден маркалақ күр автобус бірдегістәк негелегін хенен сүйрер. Онтан балаған айыттан бірдегістәктен салағаңға 5 көлігер онна 6-ниттан кептенге күннеті сылдар маршруткалар сырыларын сағалықтақтар. Нәлеттер үккерділарығар сүйріқтәк автобустар тарифтыра бігергетіліне бұтығынан ұлыс бағалыға Никит Андреев жағала тағысыда. Құпырдар, өнтің бұл нәлеттерден көрді үй жабыт, әнірі ағараштарын ең көпсет әй жабыт. Түн бәлірі әнірі аттан үй жаб болылар, әсерді кәлелілер, бәдістіаққа өнтіңі беттің кеме абыратыны, оның жұмыршылдың бұралар. Неделі айкеті әйтер болылар. Үтікманың майылықтауға Варвара Трофимова сүз сағын сүйеуғын үрдігер көрісті. Мені қаңылысылығын майы сәлінентін бұшылықта құлықтауға тыл онына өлебет әрәне. Сірей күттіғылағын ұқдауыпатта Себеске Союз ғызбанын онына Сақы Республикатын социальный сұлыс батын тұйғына. Мені адбәле қағайықыта ұлыс бұшылықтың кенегетігер келдерелі бет Варвара Петровна Трофимова отыын хүббеккіз күнігер сүз сағын тұмтатшы толыла. Сақаға сүз сасқын сүйеуғын үрдігер көрісден әмберген тұлларынан ұлыс социальный қаралықта управление тұттан, майы сәлінетін жағалта тұттан онына Варвара Петровна Чуга жанағар дәлін баға сана бастыңын әттілер. Түйет оғы тұлайы қалып біт, жандар бұт әлбіттірі ғырды күрәрдіқ бітінді. Оның түй аймақтар бұт ұстының өн сәйді бұт біт. Түйердіңі сұлайқы Комсомольской мобилизации коту бар бұдым өріп, коту мүйін мүйкабысқы өріп забуыққы тиерді біттірі. Онда мен үш жыл сөйді бұдым. Сақы сірелге етәғі айылыға түмелінен кейінік білілері бұ түмелі айын тұтан тағарығы сүрін күстер таксидермистер. Марфа Иванова бұйыл 95 сағын білейтер, кені сақы сірен бастығы жақтар таксидермейға. Кені тұғынан сұнтардағы ұстыл бұлық бітсірдедір. Бұ кереме сағыл сақы сірен бастығы жақтар таксидермейін солталақ қылақ. Борис Икавич Андреев Түркменияға юнатырын күтті командировка ауыр бүккемегер, бастықынның маннық чуучыланы оңырын тағарын кені таксидермес бұғытынан әрелі ұлбыда. Мапы қуананының кейт 15 астағында бар құтын дебет, кені білген да жет үгін бардың көйі тұтар. Почтаға сылжы тария қағытын ағыл бұп бар өр бүтін көруеті кет. Беш айтын тұта туа қоным бар әбеттен ария баттат ачықыта хуақ ағам барда. Тәбәл ақдарып тақ болуақ бұл екірі бол. Жәулет ерді үшкірі болайын жаған? Жәулет ерді.
Маппы куанамна Сибир чөмчүгеден жарылык аттақ әлгейтәғі айлға түмелін қайката. Кені үйе чеппірі энтузиаст Борис Андреевтін. Түмелі түрттәтчіні кітті, чугастық алтыспыт, әлбаққа ұхуылы бұд, кені ұңелейті көмі болыр үләйтеті. Маппы, бұқыра туақтары чучалар бардың бәйін ордан өнде? Итини барыси классыны кенен урупут. Иштеху итарбутати. Умалаға бұйлан албутати. Олиын ахара бұй тиктан урбута. Итим урукуту менен урбута, молачу бофтарбутати. Бу барағай экспонаттарынан түсіді бай айылға түмелен сағаласпыт, иннеке үләден сарғаласпыт. Сибир чөмчүгін ұтығылан, білін үләттер сөбілетелері малталылыра әл бәқ. Мапы қоны анамна төбейді, декәпсәппі күрдік олық ағас, істін, күрсі, сәмей, майқылақ. Бұ мапы қоны анамна атын үйетті дегедемі олықтақ оғыр культура кейінігер. Мапа олығын үсқоғанын бәйті бұнда көріп бұд ақтыдынан нағашы спектакл тұрыр бұп бұд. Үләне өрі тұп бұд. Таксидермес Седағыдені бағалауыд жұлу үләе қоғын жақтар ғыл тапталлақ иеті бәті ұғын үйелі ақ бол. Тұскуланығы Рухова Кабелианарды месіргев Сағат Елеменді Сұнтар. Сақасырын сөймерді мит командаты әчіптік атлетикағары сие чемпионатыттан 15 мәтәлі ақ келділер. Чывашияға бол бұт күріқті хиға спортсменнері тренердер Василий Леонов, онна Петр Давыдов әрші біттірі. Дөді чемпионаты ғарбары да күріқті әтшілер ұлыс сыралыған керістілер тоғайтыққа бұт үлгеттен паралимпиадаға күттар сие командаты талылынна. Жол күрдік аял сейфцы фонна Василина Иванова үстік қығыл көміс мәтәлі төстірігер елінділері Сарғылан Семенов 2 көміс мәтәлі ұлы. Виктория Петрова үрдік сетігіде басты кеместі онына 2 үрін көміс мәтәлі болар. Өсті Виталина Бурцева онына Виктор Евсеев күріқтігі 2 сүктілігер тағастылар. Роман Ибрагимов онына Яков Максимов үрін көміс мәтәлілері ұлылар. Бо бігі бастыгі кез мейстерді кітта разын сабыту бұқанаға оқиын тәңге барын ебет. Сөйтбе антиметрінің қаттырдым. Онтон болғаны метания диска дейін көрінге болғаны әне кез мейстер болғаны. Бұчастағы соның мәдетінің не кәтәңге болуын күрсіққа дейді.